Marwa bengi omwancho muligereria na kwaleganiria semesa ya mangana Amayia Ensa Eyemo yabona mogoroba egere nkumanyina ria ya anyariko baka okorekana asorogongoro gusi nonya nisiko ya gusi kagerete nga Jumapili yao ya beire ntwereru ande bono ningaki ya bene ngukwalegania se amangana Amayia yendera gutubwatia gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook Ndizi TV News asensemo ya YouTube na boigo na bogo tweet @Ndizi TV. Lero nelitukolia Jumapili chitariki 13 omutenyo gatatu omwaka bw'ekiri 2022 nkoira nande asegeke kekerebosyo egere nkomanyenga nare lya yagose na kwaleganirie. Nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita amonori tokubwaterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Sl.Joshua Auta tigatoya chake korwase county ya Kisii abwaso yokoligie kerugo kyobo MCA ase ward ya Kisii Central omoske Kennedy Mogire nigobona aboriria barai ko baba twereru anina mono chinga kiche campaign nigoboigo aboriria bagusi bonsi ko bachora barai bali babwate embwengia ilio kwenda kyabuna obotaka amono no kubura kwenibo uyanyariko bigo kwanerwa ase abarai bali ne kerengekia ase abagusi tigatonyororo batirwa senchira yoboikiranu no molikyoito Mildred Momanyi. Abachori bo mwakoyo nigo bagenderete koba ange abose abachori oboke webyama ao boligereirie gochikoba. Imeya ward ya Kisii Central oyo kubolia ekerogo kyobo MCA Kennedy Mogire nigo aganirie abantu gochora obora yobuya ase arwa omubwekano buna enchera no botaka nabo bokwera chinga kyoborai obuya bobekire mutwe ine obotaka tobwate emechano tobwate enchera tobwate ngakitoko yerwari machande ye menge ekaro na enchana aligereiri na nyorire nga anene etobwate abarai bakoria embusuro ekara balire embusuro yagera obutaka bwagendera kamenteka mona nachika koeresa igetumeke kero kugesimeka igogosimeka enyeke yemo yarete getumeke gima toise gotige enyeke yo ndetayeria unabaraye abange balire chinyeke na chitokuruke embusuro toise gotige enyeke ye eburugerwe bekerwo obwoyo na begosokie getuma abantu bagosamba balie bikobekerani gwamo byabe binge abantu banyore ndagera naboigo avocado entetere ya yenenke nando ise kuria entetere ya avocado igokurwara gegakogerateria sokuriegwa lakini ise kobe kurira baime ekine ebo mote wa avocado igokwama matunda mange abantu bonse bararie na yandaonigwe lakini abarayi abange barire chintetere cha avocado yani embego ya avocado embego ye chiombe abantu bakori bakembego ye chiombe barire bintu awa bibwanete kubekwase bireto kwa moko nene gokonya abantu baito abaorokigwa ba 12 nigo abaganirie amaya ase amatemu abo nganiria abana ba form 4 amaya ase amatemu bago chaka mami ningo gusi era ene kya magendero no kwa mokuya gwetera embwa engie yoborai asabarai barache gochorwa ase boigo asegetire okubwatesia abarai bande gusi kero yo muita soborai gwaye arabeke ebintu byonsi asibitakire twatoranyoro kwa moko nene na ndo tonyore ogukanya ogosogosiria gwenchara no butaka bora ase gati yeito na ase county igonda ariye kurigereria na kutumia chisemi chonsi na kumosegeta na kumosemia na kumosiro mugabana oyo gochigocha na mononje buna manyete omosani one simbarati na roko bo mugabana igotora musire na kumubwatisia elinde kirege ndo kebe kwasike bwenda gobekwa obotakobo ogotasemeri kuri gati yeito kosire elira abantu baito banyore chinga kichinge cyo okore bintu binde nabo igo nese yitegendere Kingo ripotelia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Mbuya mono omulikyoito Mildred Momanyi asoroboti oruo asenchira yoboikirano
Oyo kuligia ekirugo ky'obujumbe ase constituency ya Nyaribari Masaba Dr. Laban Chweya nigo bono aganire aboroki ba kirasi 12 Amayia asamatemu abo bagochaka litukulia ankyo nigo boigo Chweya aganirie obochorio boke obugoche gokoreka ase kiamagia ODM gose nominations nigo bogoche gokoreka gusaganire bokoreke ase nchera yoboene amono bwasioku nigo boiga tebire agoche gwanchira na machibu na gusira olia oramobwe asobochorio bwo nere osabire bali arachikobwa asobochorio bwo gwanchirana ase okumosira abana baitu baje gukora matema form 4 uchakira tare 15 ewiki yiga nabaganeirie obosera bwa Nyasaye balinde ebirengera libyo bikanyeke alionsi banyare ko bagosoma kurumaega gabo Nyasaye igorere chinchira bainyore balike nanda nene bainyore nga ekena kibungu kyobogima na inche uno mheshimiwa Dr. Laban Chweya ninda se chama ya ODM yochi wakora mchujo igonde ne range nene sana kuminyokia ekiroge kiga kyobuchumbe bwa Nyaribari Masaba lakini litanga ni wikanda ratambuka se ekicharali kiga kya mchujo asongo uganiko apiri asa abantu bamintunga omorembe tochirigi buya tonyoro yo gutanga na agabo anda ya democratic kitora minyoka na baminto baracheme bambwe ntawapea mukono tusuke guchimotwe na barabukinda ababwe igonko basaba bangokoboko tusuki Nyaribari yeito mutwe gekogera ebiroge bigambiri gotuka abantu bangi no muntu no mugocho wenda ochikobisa ransira uno murai na ande nabongo sigetanga abantu baminto asogo ochora barai ndobase goitana ndobase kubeka chingoma asa abaite gara chikule chingocha chire na ande chige Chiskuru ao imeye kaunti ya Nyamira nigo litukulia lero chianyora obokonyi bwebitamba byobochenu kurwa somorobelio oyenya gusira Dr. Kofi Anani abwase abaraki wabanyora obokonyi obo ase umanyego koreka ase skuru yoboroso ya kebabe egotoka nsemo ya Kerenyo ase kaunti ya Nyamira omotenelio monene bwomorobelio yo Dr. Jacqueline Nyabeli nigate birubuna abaraki wabange bono mbali guchikomo cha ase skuru asengencho yokoborwa kwa ebitamba ebyo byobochenu nigo boigo akire ngambia mono ebyombe biri bigendrete gwesokia na gokonya abana banyaruka anene mono bali bakorwa se chifamilia chintaka. And in this program I am championing looking forward for having many partners to come and support the program, but at the same time I am here willing to work together with the county government of this country and the whole of Africa so that we look for ways in which we can be able to support menstruation hygiene for girls and for women in this community. We are calling for other partners to come on board, like the Department of Health, Education and Gender, so that we are able to work together as a team to enable the girls not to drop out of school. Today we have been privileged to have Kofi Annan Foundation spearheaded by very helpful Daktari Jacqueline Nyaberi, who has made it today to our school with our team from the county government, and we really feel happy that what they have done today to our kids, especially the girl child, supplying the sanitary towels and pads, and at the same time they have shared with these learners on menstrual hygiene. Ekiama gia Safina litsukulia lero nigo giatwara igikaro kia bene imeyo mucho Nairobi abwase bari gukwanira igoro yemerobelio bene yogotinya ekiama ekyo nigo baigo ababwatani bekiama ekyo baene kyabuna nigo moyega omanyekanete buna National Delegate Convention ora chekoba chitalikie merongo berene yamo asensemo usasomuchie o Nairobi abwase bareganirie ababwatani bonsi bali baligeti kwelikia sogosoa ase kiamekyo gia Safina matuka bwangoiga nige kiamekyo gia Safina kianyara ko bage komwa etiketi oimoncherio monene Jimmy Wanjigi eliachikorwanirira ekeroge kenene kyoborai bwense nigo boigo batebire bakwaregani onde bwensi oleneganga yokoligia oborai amangana ayena kiwe no yokoligie kerogo kyobojumbe ase constituency ya Nyaribari Masaba Magnic Botongole. Seli tukolia lero ntwe buna abanachama ba Safina ntwatwara ukutano ito we National Executive Committee
na twagamba amang'ana amange igoro y'omukutano itogocha goba ewiki egocha chitariki 21 otienyi oyo tokoroka National Delegates Convention orachobe mucheria Bomas of Kenya. Eso obwenge antwiwanana ebinto ange bine bitano ega ebinda abae osenda abamanyia eka mokia bongeri nga goikera bona iga omonto okoborie kero kyo president weterese chama ya Sabina noyo mobie kotomire ogosaba usotomira okole application oyo korokwa Jimmy Wanjigi oinera turaje toire rietari ya se mukutano oyo we National Delegates Convention to agera tomo eli bagerio oborie kero kyo president yakabere twiwana nanga abantu bale nobolema amana ekegori egeke gose segesongo togatebanga youth na persons with disability twabakeaneria chibesa bagosoera kuchikoboria kirogo kende gions by 50%. Igo twabarigania abantu baito bansupiwa bali batagete kulia kirogo kende abasae korwase county ya Nyamira abo bamanyekanite buna Nyamira Ruto Diehards nigo batebire bagucha komosira omokonyi bo Maraibwense Dr. William Ruto na kwendekya buna nko baro murayo gatano asense ya Kenya nigo baigo batebire wetera asobaraibwa ya Ruto nigo barache konyore mirimo na baigo uchumi koimokereri wa igoro nigo batuguterare omorobolyo bo Maraibwe kyama kya ODM Raila Odinga bwo kwena na chisiringi chiribu isano nemo kerumotienyi ase abantu bali bakorwa ase chifamilia chintaka na goteba buna iyo ne ndoto etanyare ko bakewikirana. Abamenyi bensemo ya Nyakigogi itumbe ase constituency ya Bobasi nigo baburiria barai babo kubaroseria egitacho kya Nyakigogi ekibono kegendrete gukama nigo batebire babeire bakongainwa ase chintunde chinyinge abwatsi bagochora barai kolende mbali kubaroseri orochorwo kolengana na barabo nigo batebire bakoira chinga kichintambe aso kubeka chilaini aso kuganyerera amacha yuagocha amakemono nigo barure okoboria gochiase abarai bensemiyo kubainyora na kubaroseria mache ago na mutumete mambia ke chinsa cia mambia ache kuia mache na aganyire sana paka na aganywire na bwatiri ngora nche korora ngakigose yaba na nyorire nga macha ya igagocha macha ra makesa na naragutumeka ase chiduka itumbe naragutumeka ase kanisa na naragutumeka ase skuru yezo ya Bishop Mugendi na Nyakigogi primary na abantu bono kurwa ese kenyore community gaiga amacha ya naroba gutumeka amacha ya niga arenge amacha arenga mange chinga kichama na okoroisi kwa macha ya iga okororekana nga ngutakire na ende koiranererwe erigerenga ari asa macha gosoka kurwo koranga atichire amacha ya iga abarai abange bachire bagoteba nga kende iga ndosi amacha ya iga twabaire chikura chintunda chinyinge chinga kichinyinge korosi amacha lakini tararoseka na tararosiwa chinsa chinyinge nigo chigotumeka rochega iga oisekorora buya munabone ibuyu bichirega iga kibuye kama goichora gegwe kuirenga kientambe igonga omonto yomoko bucha nyocha ne bibuyu bitatu mpaka gekwira chingaki na chingaki chinge chigosareka rochega iga nyondi amacha arosiri aroisiwe agocha bwangu buya iga ibitacho birega ali nigo bire bitacho ange bitano nenga kiyamage bitacho byonsi amache nigagachire igonga twaye ngocha konyoro moroberio amacha ali ara agenda amalia atuboru arusiwe chabu esikenyo ya tichira ali samacha gosoka guruchinsoko chitichoru eligerenga amacha yaiga anyale gutubwenera amacha yaiga anyale gutuka sobonge tunyale gutumeka mwana kinyoro Nyakigogi watandike mono na amacha ya chinga kichintambe ono kuna nakaleta tebu byane bitano kuru chinsa ikomi chamambi tinabucha mbono ndoche ngo chikosoan chikobucha kitokonye twatandikire toroseria amacha ya torosin na intuntokonye abarai korwase county ya Baringo nigo baburirie serikali nene kwenekia oburendi asensemeyo kubwatekana no goitwa kwa bantu amo naba ibibetugo asensemeyo nigo bono baburirie serikali bweterase wizara y'oburendi bwaime eyweteneneire no Moske Fred Matiang'i kwenekia bunankubeka baro oburendi eligotanga oboitiobo nigo boigo batebire buna abantu abange banyariko bagusiria magimabo asengencho
iguru yuburendi kuira nanse niko baya kwa naya chinga kibaumera nase kaunti ya Nakuru ase geikaro kia bene na usunika sana suni umetanda kwa Baringo County minajili ya sisi kupoteza wapenda tu kupitia kuwawa na wakora ambao wanajifanya ni kwamba wanaiba ng'ombe lakini wako na tamaa ya damu ya watu. Yani kaburi kila siku nao viongozi ya watoto ambao wanaitwa wakadi ama wakora waongei. Swali ambayo tunauliza Kenya ni nchi. Kenya kuna sheria. Sheria ya nchi inalinda maisha na mali ya watu. Sisi tumetesa location 3. Tumetesa watu 278 na inaongezeka. Hakuna huruma kwa watu ambao wanaenda maisha yao. Was pleading, but with our renewed decision to work as leaders and as team, we are going to have a solution which is going to help us have our society move forward. That it's a time that we come together, think together, work together, and voice our concerns, not only to the national community, but to the international community. We need to be heard. We are crying for the international community and national Kenya. Abana siasa babuli webatige kubeka siasa asomoroberio OCBC ayaiga nkorengana nomo director w'ikiombe gya Kenya Institute of Curriculum Development KICD Professor Charles Ogondo yotebire ngwetero moroberio OCBC kiseme kiranyarako bachi kuimokereri waigoro asense yeito ya Kenya nigaya kuanaya chingaki arenge ase skuru ya Kaimosi Friends University College amo nababwata ni bande bechisemi asensema ya Vihiga abwase bachakia ebitabu bibere byomoroberio OCBC. To excel in that area what? Constructivism. To construct the African child without any interference, without any political interference. We refuse to politicize education in Kenya. 2020 CBC was functioning only successfully 86%. We told the world what was. We identified where the challenges was. When we realized in our second pilot that assessment was still the animal in the room, people did not know what about rubric. We have worked on it. CBC has matured. A curriculum matures after 5 years. Anything that happens to curriculum after 5 years is only Mokonyi bumurai wensi Dr. William Ruto litukulia lero ere amona babwatani baye ba Kenya Kwanza Alliance nigo baira campaign chiabo goika asensemo ya Thika abwase bayo korera asegeti gya Thika Stadium nigo murai wensi ongo mokonyi bumurai wensi William Ruto anyara ko baga komochia abarai bali bakoba unereria abagavana amona barai bande bali bakomosira abwasa tebere buna tagucha wanchirana engana bune yo gokoreka se abarai bali bakomosira nigo Ruto tebire engaki ya ikire abakenya boka babwateli bagalia bene asogochora barai bali barachiko baletera amagenderero chingaki echicho nigo ababwatani ba Ruto bagani abamenyi korwa sensemo ya Thika komosira Ruto na kwene kiabuna obeiro murayo gatano obwense ya Kenya. Na mimi nataka niseme wale ambao wanataka kumpangia huyu Mudhomi Njuki ati kwa sababu ameungana na UDA ati awekewe kesi ati aletewe DCI ati aletewe EACC ati aletewe KRA wafanye kesho kwa sababu huyu Mudhomi Njuki ameungana na UDA na sisi sio watu wa kutisha. Tunaelewana? Wacha mimi niwaambie wapinzani wetu, wacheni kutumia DCI na EACC na KRA kushurutisha Wakenya. Hii ni Kenya, nchi huru, na mtaona cha mtemakuni
tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu Wakenya wamekataa vitisho, wamekataa intimidation, wamekataa threats na blackmail. Wakenya watajiamulia wenyewe. Omubunge Onyeri Town Ngunjiri wa Mbugu nigayane kiribuna ekiama gya Jubilee nigo kigenderete kurikia ababwatania baya andi nigo kiragenderere kurikia ababwatania bange kigima abwasane kiribuni kiamekyo nigo kirini chinguru nigo boigo wa Mbugu atuguteirare ingana ya barai bande gosensemo ya barai abanyara kuba bagote babuni kiama gya Jubilee nigo kiaerirwe ne chinguru abwasate bire nigo gitene ne bakongu na nigo bagucha kwenekia omubaro monge bwa Asikia Mekyo. Is coming from a point where it had been bombarded very, very seriously, and there was a perception that the party did not have supporters. Today's meeting, where we had approximately, I think there was 70 or so aspirants for various seats, wards, members of parliament, governors, senators, women reps who had all converged here. The idea is let's start having a conversation as a party. We expect that by the time we finish this process on the 22nd of March, we'll have a lot more people than this. For example, today I understand we have a couple of people who are actually incumbents right now in various seats, some at county level, who are going to pay to join Jubilee as gubernatorial candidates and stuff like that. So this is a process that is happening across all our counties in the region, and we are moving forward, mobilizing people who want to run on the party, getting them to understand what the party is about, where we are going, and just creating a family. Because ultimately, parties are like clubs. You have to know each other, you have to be able to work with each other. And when we finish this process, you will find that a seat has 4 aspirants. 1 will win. We need to make sure that the other 3 stay in-house and support the person who won. So this idea of socializing and building a camaraderie of sorts is part of the process that you are seeing today. And it's not just happening here. It's happening in another 14 places today. Mwancho murigereria na rayo na kwariganiria asiritukoria rero Ensa Eyemo yabona magoroba ekarona ndengo kwarigania uchiko ya nyora senchira yobwekira nuchikoraga chinsa isato cyabana botuko mbiamono kwaira ebiro byawo ne chingaki kurigereria Ndizi TV wetera asenchira ya mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na bayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube to wakanga mbiamono asabaliki baito bonsi balitwa bwaterana na barabo asokwene buno murobelyo yoiga ogocheire asenchira yobotoereru mbiamono omusai Jemo asokwene kyabuna eliogi nechibicha cheikero mwancho murigereria asenchira yobotoereru kegima olia twakonyana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta na inchenako yaletera asenchira yoboikiranu nigonkoro kwa Nyarangi Ontita.